Yazi ya mwitu ndikuyo mbeki isyo ndetekela ikwekea lombeki isyo eka na nweki angitile enade zapio ko uju ngitile siye wa safari yo yakwa ena wewe ndiye kalaburi wewe valio ngite vandu vone valio ngite ya mezi ya mwe danoa kala mundu mukoko bopi ati ndio mbeka wo enando tomedale uneze ko dale gua ndio mbeka wo zapio ena nona to plani twakwa nienda katika ka pane iwe nakile udwaka endai ikivya mbai dike jesu kechandike gwalivetia enda uzosi wizoetio ndozosi abakwa naweza kwenda uzotia iwote kibeti kimwe wambia ulina wote kimote bandu bakelekati utekebeti nani ndo twa ibeti zako sio ndea uti Mombasa alitwa na kiki utewa bana bino unenge mali yakwa ni mali yakwa nzovi ibeti ayo bali ya kuiki kote nenda uta ngeta wizila ngweza kumila ba nevokite kila kindu chonde kwisona ba cha vidulaka aye toka tonyo ayuni enda taito ndi da chao nakitaka kula chio sawaendo kose isi yako nenda iki yangu si aka die kala ilobi nitona kala ilobi nina kitaka ke musika banga tanga keki yangu si nengaenda ngwa tangeto no bongo